Joaquín Torra Pla asumió este jueves el cargo de presidente de la Generalitat de Cataluña en una ceremonia en la que prometió cumplir sus obligaciones, pero evitó jurar lealtad al Rey de España y a la Constitución. En un acto celebrado en el Salón Virgen de Montserrat, el político independentista se limitó a proponer cumplir las obligaciones del cargo de presidente de la Generalitat con fidelidad al pueblo de Cataluña representado en el Parlamento. Torra, que fue investido el pasado lunes como presidente 131 de la Generalitat, asegura que su labor en la institución será avanzar en la secesión catalana en el punto en la que la dejó Carles Puigdemont, al que considera su jefe a manera de presidente republicano. En el lugar solo había una bandera oficial de Cataluña y no había la bandera española ni de la Unión Europea, como tampoco la fotografía del rey o la Constitución ni representación del gobierno español. Para dar la imagen de presidente provisional, Torra tampoco se colgó la medalla que simboliza la presidencia de la Generalitat. En el acto solo estuvieron los familiares de Torra, el presidente del Parlamento catalán, Roger Torrent, el secretario de gobierno catalán, Víctor Culel, y el mayor de los mozos de Escuadra, Ferran López. Fuentes del gobierno español expresaron su malestar por la forma como Torra prometió al cargo y reconocieron que se quiere revisar si jurídicamente es válido hacerlo sin expresar lealtad constitucional. Por su parte, el secretario general del opositor Partido Socialista Obrero Español, Pedro Sánchez, informó que se va a presentar una iniciativa de ley que proteja la lealtad constitucional en este tipo de actos. Prometo cumplir lealmente las obligaciones del cargo de president de la Generalitat. En fidelidad a la voluntad del pueblo de Cataluña representado por el Parlament de Cataluña. Notimex. Muchas gracias por decirme.